me a go le balle temana ya pele ya bobedi le ya boraro le ya bone temana sa tsene se qalang Luke chapter 4. Jwale Jesu a tletse moya o halalelang a tloga Jordane a iswa ke moya felleng a le kwa teng ke diabolosi ka matsatsi a 40 a sa je letho ka matsatsi ao a ntola ho feleng ha ona ya ba diabolosi go yena e ka re ha o le mora Modimo e re le jwe lena le fetoe boholo. Jesu a mo araba a re ho ngodilwe hothwe motho a keke a phela ka bohobe fela o tla phela le ke dipolelo tsohle tsa Modimo. A re kwale mosona ke rapele ntate lentswe la hao le ya phela le na le matla ke mo hao fela wa hao ntate o re be ka banna ya le buang hoseng ha ka jeno ona mo hao mona o mokana wa re ke bue lentswe la hao ko ona hape ntate thuso ye o e etsetsang setjhaba sa hao bane o bua le batho ka motho ke kopa o nthusa go tshepahalla go sebediswa ke wena ka jeno hanela boitsebo boikgantsho boifubuso bohle bo ka nkenellang nakong yona ene ya go bua lentswe la hao o thuse o le etsa ka botshepeng gore Kristo wa morena a tlhogiswe ntate ke a rapela amen ha re ntse le dula fatshe re kokoletse motho a pele ha o sehloho sa molaetsa wa ka ha o morome le wena jwang ha o rome fela re kopa re mpe re thusana le wena fela ka jeno a bo se motho a pele re bolelang Sathane a tswe tabeng tsaka le Modimo Peter bolelang Sathane a tswe tabeng tsaka le Modimo bomme le bontate leeto la rona le Modimo ke leeto le monate ka tsela e makatsang leeto la rona le Modimo ke leeto le thabisang ho tsebana le Modimo lefatsheng ke lehlohonolo le kekeng la lekanngwa ke motho amen ho phela lefatsheng moo o tseba hore na o llela kae taba eo ke bophelo bo feletseng wa tseba o tlo bona hore taba ya go tseba hore na o llela kae lefatsheng ke ntho e kgolo ba bang ba rona le haeba e ikela kaofela batho ba bile ba nahana hore ha re na mathata batho ba bile ba nahana hore bophelo ba rona ke amen ho tloha manta ho isa manta batho ha ba tsebe hore ba Yesu dintho tse ding tseo re lwanang le tsona di boima hona ho ka nako e nngwe letsatsi le dikelang ka 11 motsheare wena na be ndiketse empa le kunutu la rona ke hore hona le Modimo ona o bibiliena ya hae mo bolela e re le ho ngwana ha re so mmone amen ka nnete le ho ngwana ha re so mmone fela o na le dinketso o na le dintho tseo a di entseng moo re se lebile re utlwa e ka re ya mmona le ha re so mmone amen mehleng ya pele ho televishene e sa le di-radio ho na le dibohodi sao o ne mo utlwa hore motho ena ke a mo tseba hore o so mmone utlwa hore ke a mo tseba a tseba go Modimo mo go jwale nna ka nnete Modimo a ke so mmone bo mmele bontate a ke so mmone fela lerato la hae le botshepehi ba e gonna mohla ke mmona ke lo makala jwalo ka motho fela empa yena ke lo mo tseba hore ke amen taba ya Modimo e kgolo e ntle empa
ena diabolosi yeo ke tlo kopa ka jeno gore a fatswe ditabeng sa rona le Modimo. Ente maneng e badileng o thwe Morena Jesu o ne a ile a nkwa ke moya a ya felleng le matateng a itima dijo matsatsi a 40 days and 40 nights. Jesu a itime dijo a rapela. Ha Jesu a qetile thapelo ya hae, a qetile period kapa nako ya hae ya thapelo, jwale a lokela hore a je ya basaka ya kenang taba tse seng tsa hae. O fihla ho Jesu ka taba e lokelang ho etsahala. O tla ho Jesu ka nako eo Jesu a lokelang ho ja. O tla ho Jesu ka ntho eo Jesu a leng mohloking ba yona ka nako ena. O re ka ha o le mora wa Modimo, jwale o tshwanetse ho ja. Laela majwe ana hore a fetohe bohobe o tsebe ho ja. Bolelang Sathane a tswe tabeng tsaka le Modimo. A ke re sebetse tabeng hanyane fela. Ha o ne o le teng moo, o tseba hore Jesu na be itima dijo 40 days and 40 nights. Jwale letsatsi la bo 14 fetile, Jesu o lokela ho ja. Jwale o utlwa Sathane a re ho Jesu, fetola majwe bohobe o tsebe ho ja. Wa tseba o tlo reng? O tlo reng mona Sathane o thusa Jesu? Wa mpule bomelo le ha o thusa le na ho na le tlhapa mo, na ho na le ho wela Jesu ho ke letsatsi la Jesu la ho ja. Ke na le lona ke Jesu o re ke letsatsi la ho ja. Sathane o re ka ke letsatsi la ho je. Ha o tlo roba fasting pele ho nako, ha o tlo sitela Modimo ha o ka ja tsatsi lena. O tshepahaletse 40 days ya hao, o tshepahaletse 40 nights ya hao, o a ja tsatsi lena. Etsa fela ho order the diet meal wa hao majweng. Le majwe a o fele o tseba ho ja hobane ke letsatsi le tshwanetse ho ja ka lona. Ntho e batlang ho utlwela lebaka leo Sathane a re qhikelang hangata, o tla ka nako e nepahetseng ka ntho e nepahetseng. Ha se ka mehla Sathane ha tla wena a tlang ka ntho e ngotsweng Sathane ka hare. Ntho tse tseo Sathane a tlang ka tsona di ngotswe mohau ka ntle, di ngotswe kutlwelo bohloko, di ngotswe botshepehi, di ngotswe botho. Di a utlwahala, they make sense. Amen. Ha o Jesu e re majwe a fetohe bohobe o je. Jesu na lokela ho ja. Ke go patsatsing ena ho tloha ka jeno sa mo sheba tsela eo lona le Sathane le lwanang ka yona. O tla ithuta hore ha ke a tswa tabeng sa hao le Modimo, o tlo qabanya le Modimo ho sa hlokahale. Ke na le dilemo nna tse fetang 10 ke rera evangeli. Ke re dilemo tse ngata fela le ka jeno e ntse sonane. E ka twana ke tata mo ya ke amen. Ha ke tsiwa pupitimo ke a fatshe. Sathane tsa tsena o mo bata. Batjana ha ba utlwa le utsweki. Ha ya ne ke ba e mo amaka. Ha ba nteke e berile ha ya utlwa o sa di tsotella botwane.
e ka tla re ke sometente mo mele bontate ke rera re ke fufulelwe e le ga ke keta go rera Satana re batho ba tlo sokolowa o no sa tšhese dintlha tsa gore le sa kopane o kile a tsotela tshokologo ya batho e ka tlo ya re Satana ka nako nngwe ga ke tsamaya ka ga batho a re eno ga o batle eno ga o batle eno ga o batle ga e ba eno le eno ga mbatle Satane o kile wa rata ga ke ratiwa neng ga se ka mehla Satane a tla morona ka ntho tse sa utlwagaleng Satane o tla ka dintho tse utlwang kapa jwang o utlwang e ka o nepile Satana ka tloga re tswa kerekeng mona gobane batho ba kereke ena ga ba o rate e ka re o ka mmotsa gore Satane ga eba batho ba kereke ena ga ba nrate e le mona o re ke tswe o kile wa tsotela moratiwa ga ka neng o re go monana Jesu e ka re ga o le mona wa Modimo e reng majwe ana a fietswe gore o je potso ke ena Satane na o tsotella Jesu ga kang ha o so utlwi Satane ha o na le bothata ha o na le tsietso o kopane le kgapa a ba batsa go o shile o ka ba le diteng o shile o ka ba le diteng o na le o kopana le ntho e ka re o ka mmotsa number one ntho e ke kopane le yona Satane ye no re na le shile mo le But tell me something. Satana sabe o kaisa tsa mo le go hadi e le ha o shona le mo le kona ha o wa rapela go ba Modimo o tsa shwa fa le luana o mo ka Satana mo le go gore ka ntana ke sorry ke le ke a phela ke kopane mo le kona le fia tana mo luna le fia tana ke shwe and how Modimo a tlodisa lefu la gobane Modimo o na lokisitse tharollo Satana o le batsa gore molemo ona ke molemo wa number 217 ga e sa le o hlola ga e sa le o atlega gobane Bibele ya Modimo e re ga Modimo a eme le rona ke mang ya ka ba kgatlhanong le rona ke molemo wa rona mona baeso o paki ya botshepehi ba Modimo o paki ya botle ba Modimo o paki ya mohau wa Modimo gore le ha e ba ka sheno o ka ratsetsi empa o paki ya hore go na le se tlileng pele ho yena go na le melago e tswileng pele ho yona go na le bosiu bo la sheba yena pele ho yona le yona Modimo eo ya o thusitseng maobane ke yena ya tla o thusa le kajeno. Satane a tswe tabeng tsaka le Modimo. Amen. E ka tloga ke re ke tlo rapela ka ke reka ka mona ke re ke tlo rapela e ka re ke a kgoma Satana ka diphelelo tse ka o tlise diphelelo tse Modimo tla go and then le nna ke mamela go utlwe diphelelo tsena tse di na le tsone tsena di a tshwana a re kelelo sena o ke ba luka o apela mpo o tloele o tla apela mo bosana e be ke a tloela thabeng e ka re gona mona ne re lokela go motsa gore Satane ga e le mona o re ke na le pelaelo Modimo a nke ba modutlwa o buisane le Modimo e ke tlo bua le ena ke ena o ditse gore pelaelo tse tsaka tse ga a tlo nthusa ha e ba o buisane le ena Satane wena o sena dipelaelo bolelang Satane ya tswetebetsa ka Modimo wa tseba Satane a ka tloa a o emelela a o tlosetsa pholoso ya gago ngwana
etsahetseng o hopola hona motho o hlolileng wa hopola gona ka o tla kena le godimo e ka rena mo o ka botsa go Satane a utlwane le godimo le le gona ke tla kena ke lama le tso go bete ke le jwetse re sitiswa go natefelwa ke Modimo ke Satane ya kenang taba tsa rona le Modimo go sa tlhokagale a ke tsebe lona gona ba o dire disono feta gona ba go dire disono feta bomele bonte a ke tseba botho ba bang fela ke nana le bona ba jwalo pele re rera re a rapela ke be ke rapetsa o bona ntse ke tshisa mantswe mona ke ya kwana le kwana ke bona le kwana o tsebe ke be ke rapetse la temotho ka moshana ka go bile ke itimele dijo ke kopile thero o Modimo ke kopile ditaba go Modimo ke fihla ke rere ntse ke kopile mo Modimo ha ke qeta o rera fela Satane wa tla ka qoso tsa hae o bone yana na bisika nka nna bila tsa qoqo ko ba le molaetsa o no sa ntho di bua tsini o bone yana na go bese o bile o wa molaetsa o bile o tshwarisa batho o bone na o na tswatsa o na o tla o isenyetsa na go fela ha o mametse ntso senya na e be ke sona faletse terra ne ke bile mo Modimo fedile ke ntse ke ikutlwetse botlhoko o tsokela ha e ba ke ne ke bata nna Satane mo batla ke tshisa na mo hle o batla ke rere ntweng bona la Satane ya tse ka go tsekisa le ya ba go fela ga tsena ne go sa ke tsa tsena go bane ke go sa se wa ka le ba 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 ntse a di go tsena tse ya pelo se tse tse wa go bona go yana go go se tla pata ka nane ke ska ke e ka mo ka motsa re Satane na wa tsaba go sebetse le tse di tsona tsa suka se hai bona ntse ba sengana ba ntse ka di sebetsela ya go tsena se tsona ntho pele ho ka ntho se ka tse ba ntse ka tsona bolela Satane ya tseta le ya ka le tsaka moya o bona pisale solo na ke
e ka itse o mana re le bona ke bua ka o bona frishi ka mane o bona hlo ya khabitšhe so mo ke bodutu Sathane a re o sa Modimo tše khabitšhe ka e ka go ka mo tswa Sathane o tsotella dijo tsa ka nne ke re tsebane le badile Jesu o itsile dijo matsatsi a mashome a mane le masiu a teng a tsile o itsile dijo a ke la go ja Sathane wa Sathane wa iboloka nako Sathane wa tseba go planela amen Sathane ha sa hlole a o hopotse Modimo nkarabetse e ga o kata o le kae ke Modimo dintho tsa di senya go feta a ba re di etsa tsile o tso tankisa wa gopola go tankisi ha kae ka le go mo pake a ke le ba sa rana re na le go le pake ke a mlewa Modimo ha di makatso ke re matsatsing a na bo mele bontate Hotse ka tshia. Hotse la pela. Ha no go Jehova. O me le ntate hotse ka la pela ka ya tshutse. Veke yona e mo ka ile hotse le mala. Go sinya o mo chefe isi ka tlo. Ya ka tla o chefe isi Sathane abai mo na faile ni hai ai. Abunya failare wa hopula wa vitsi hopula o lebwa o Modimo file mosebetsi wa hopula bile hore o tlo kgona ho tsa ntho tse kgolo ka mosebetsi wa hopula itsa o kata o paka fela itsa o fokotsa batho ba tlola ka wena ena ba o yetsa bothata o bua haholo Sathane wa tseba bo mmele bontate hore ha o keta go paka Modimo ha o keta go risa Modimo a fihla ithuntetse ha keta o ithuntetsa o etsa record yena le tla kopana pele amen mohlale kopana o tla ka record ya ne a tsela o le bana ka pele la ka pele mo fa ha o pula mo ka tawo le ho ka mo ka tawo haleluya ha o tla tsa silela ha Modimo ka o etsetsa eng ka mo sa ba go bana na re tsile go bana bebele ya Modimo re mohlose ka ntse a bopaki ba rona le ka madi a Jesu ke kopa re ka jeno ya ha ka ra o pakile a utsa ho sane tsela pele ho paka ke kopa o ka jeno ya ha ka re Modimo fodisise wa sa o tsuna ho sane hona di patemo buna pineri I know the Lord will make a way for me ele no mobile tu era ka jeno estaba yena uta ho Sathane o hlile bopaki mme o lwana ka dintho tse teng bona le ntate Sathane o le shano ke nnete o le shano fela go na le nako eo a sebedisang nnete go tiisa leshano la hao amen Modimo na pitente enka yena habedi maputso kana ke ne ke hlomme melbele wa hopola bana ba re ke ya reka batho ba maputso ele tente go amen ataka paka uno subiri di email uno sentse re ngora di pampiri ke ketsa di pampiri ke kenya di photo nkena ke re ke tsa di tsoseletso ke tsa di tsoseletso sa atlea ka tsa tsile le
weekend ena ka pila ka ihloma fix back a re ihlome fix back Modimo wa teng wa utlwala ha ka tso sele se ya tla batho ba itukisa itse ka Mantaha ha tente e lokela ho qala ka bo lunch wa fihla mo ke sa tsena o sa ka wa imula hore e hasane ke tse kgaolwa ka thipa dipisi tsena tsa thona kwa majareteng a batho ka hara seke ene taba yeo ha e solane ka jeno amen e ka pele ke re ke a etsa le ha ke re ke ka microphone fela Sathane o hopola teng ha e ka bua Modimo na le kae Sathane ke sera sa Modimo mme hore a lwantshe Modimo o lokela hore a bue Modimo hampe wena ka dintho tse teng a ke ba bua Sathane ka moya wa Modimo bophelong ba hao hore a bua ka dintho tse wareng ha di a etsahala mo boleleng a tswe tabeng tsaka Modimo. Amen. Amen. Ka 1977 e ne le tshebeletso mono Apostolic Faith Mission Sathane ka temo tla moshale hore ba tshebeletso yeno ho tlo rapela batho ba kolobetso ka moya wa halelela o tla ya moya wa halelela e la pelong ya ka nyora moya wa halelela ka la pela moya wa halelela wa tsaba sekiri ya temo tsi kaeta bisa altar call aba kaeta na temo ba di buka ba tla Modimo ba kolobetso ka moya wa halelela ba fete ile mo ba tshwele ba fete ka bisa it's like ni ka pele ke phamisa matso a be a ko ba ka fela lona ba nna le khumane ke tlole rapela ha tshwana Sathane ya sheta tsaka mo boleleng a Sathane ka pele a mo potsa hore o ke ba kgona ho fumana o ke ba kgona dieta tsa hao ha di na soul o kentse khatiboti ka tlasa dieta ka mona mme hang ha o fumana batho ba tlo bona masoba a soli ya dieta tsa hao le a tseba le kgetlong leo le ha neng ke katsho fela ke ne ke re mona Sathane wa bolela ba ena ba bangata ba fureletse Modimo ba itse mona ke Sathane ela ya ba ke etswa line ka se ke phetola asha ke thusa batho ba feta bana ba khuma mono ya bana se ke tshetsha bolelang Sathane ya tsela tabeng tsaka Modimo nana ha o yele bo mene bontate sebeletso di se ha etswa ne ke tsaba le ho kopana le batho ke a pere dihlong ke a pere maswabi ke gore ho ne bo makasile makatsana ya ba conference ya fela re khutlela Fanroi a re fihla Fanroi Modimo mahao ya ho sena Mantaha kaya ka ne re bisa ka mogorong kaya ka mogorong amen ha ke bisa ka mogorong ka fihla ka khumama ka mogorong dieta sa ntse
senang sodi ke sebuwana. Batho ba tla bona masoba ke eka ba le siyo ke le monkati ka khumana. Thapelo ya ka ke le bana tsatsile ka ntate Modimo o tseba le baka le ba ke qabanya le wena le isitse se go ke rapela ka ntate ke go bona ga ba tla le tsena go rena Jesu nkolobetse ka mo Simon Musera, Catherine, Secamano Halala, Yellow Fetty Wanamuna, Yellow Julia Pulea, Mark Amtu, Mark Assistant, so food, my Halala, oh, just I say, kiss her up and out, and from my Halala, that's how I do that, coming up with sauce, Halala, it's what I do not. Sathane, ukenani pakeni saruna, aiseka mutumano tuyeza, kila kaushaka jenuri, mutumuri, yasekolala, akiari kumaka, mutumuri, risabusuzi, kama titezo, amurana jesu, mutumuri, sesi zambatu, yana hatumu suti, mutumuri, bisa hunda, kisa urma, kisa urma, tabeng tsaka le Modimo ba bang ba lona hona jwale o ka bo sebeletsa Modimo ka bosepa bothata ba o ke bona ho na le evidence ya ho sa ka feeling yo aleng ka lebaka la yona o
Modimo wa utlwa. Hoja Modimo wa utlwa. Ntoni ka be decision na. Hoja Modimo wa tshepahala. Ntoni ka be decision. Tla o bua le batho ka jeno. Ba o Sathane o tshwaretse evidence. Ba na evidence. Ke lelapa la hao. Ha o sebedisa yona. O ra Modimo ka ya ho mishina. Ba na evidence. Ke ala yona nka yona. Sathane o ha Modimo lokile. Ba patshela ho ba mina. Ba na evidence. Ke ba na pala hao. Ba ba sa ukina. Sathane o ha Modimo utlwa. Ho ba le bana ba ditshila. Ba yeso ka jeno. Ke tsile bana sa tshware. Ke samaso evidence. Ke samaso. Bopaki ba sira. Ke samaso. Sira. Siriesana. Ya haiba ka jeno. Business cycles. Ya haiba ka jeno. College shinde. Ya haiba ka jeno. Ina pali shinde. Ya haiba ka jeno. Opera muria nena. Osama di shinde. Jesa Sathane. Biblia mtulire. Hamdino. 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 Tabeng tsaka. Le motho. Bolelang Sathane. Tabeng tsaka. Le motho. Ke sebeletsa Modimo. Ke entse mekutu yohle e re ho Modimo. Ke a o rata. Ke batla ho sebeletsa. Ke entse dintho tse ngata tse neng ke le Modimo. Ke batla ho sebeletsa. Ke qadile diphutheho tse mmalwa. Tse ding tsa diphutheho tse ke di qadileng mamana ke sa bopaki. Tse ding tsa diphutheho tseo ke di qadileng di phetse 3 months fela. Ya ba di fetoha disupi. Tse ding tsa diphutheho tse ke di qadileng di nkile 6 months fela. Ya ba di a fela. Dintho tseo Sathane di sebedisa kgahlanong le nna. Ha ke plana tsoseletso Sathane o nna yena e tla atleha. Ha ke rera tsoseletso Sathane o nna yena e tla atleha. Hobane o na le record ya tse sa atlehang. O na le record ya mo ke facing teng. O na le record ya mo ke sa finyelang teng. Empa mamelang hantle Sathane hana record. Lebitso la Morena Jesu le bobe. Sathane hana record. Yona o hana ho ipoloka. More ke tla ke shebane le dibutla. Ya ba Modimo mpatisa ka thuto ya dibutla. Ha bona ntse ke ditentjhela. Ya utlwisela tsa difeisi. Bophelo ha bo a feila. Ntse ke diteng ka jeno. Ke sa sengela lejwana. Ke sa ntse ka pula ka thabo. Ka diteng ka utlwisa mkgeti. Eri Jesu ushenzi. Yenga swanzi fari. Sekisa mweyaka. Ya Sathane. Anarakodi. Ya ditoselezo. Sesa afera. Anarakodi. Ya kareka solidula. Penseli o safarena. Ya sonka ni sonka. Ya putea. Iri Jesu. Kimurena. Ya putea. Iri Jesu. Wapila. Halibope. Iri sola Jesu. Sathane o na le record. O mhopotsa yona. Ya tente ya ka. E tawa fixback. Empa Sathane hana record. E be amen. Sathane hana record. Ya sonta sa 25. Ha ke me ka sa tente brand new. Ke Jesu Christ. Ke Jesu wa pula.
The more zeros you have, the more money. The less zeros, the less money. Remember, and the symbols that bank statement of how the symbols that Kimataka. If they even will come on and record my disobedient. I want to hide in the tower. Hide in the tower. Who's coming in to the again? Everybody covers our town. Yama Yui, if I would put Tunyana. Say, baby, I love Kimataka. Kikupa, you and I as well. You do a Modimo. You and I as well. How do you see what is here with it? Just as that I know who it. Now, I just said, let's say, that's a perfect of Lusuto. Now, this is that's a perfect of heaven. This is come here, what you want to know. The hand like a sinner little. You show you what I want. How about it? You show you what I want. What's up with you? So this is evidence. Just as Sathane. Far. You tell me, Sathane. Let me do it. Come on, let's know it. Yo Korea. Dina Kalati. Gage. What's answer that answer that is a long time? Koroi says in Michel. When I really let her say page. When I let F gauge on the spot. F about writing. E about writing. That's how plenary. How can I go away? Of man and Nakani. This is E. And I'm feeling how we are. When Sathane has to be Sathane. When we change it, I walk home. We change. I can eat. Go to Sathane when I want to school.
enough. It's enough. My God is enough. My faith is enough. Nkaisa tsohle ka Christ ya mpama. Ke kopa ho tloha ke jeno tlisa evidence mahlo. Sathane ha tsa go bontsha dibotlolo le diplastiki sa meriana tse ntseng di fela o sa fone. A re ntse Modimo a tshepana ho le tjena. O tswala tang package ya bokae ntse di fela. Di yona ke kopa mo fe molaetsa ho wa bolela Sathane tse ka ntse di fela se. Sana e ka ba o bone Sathane o go ntse o fela ntho tse nna ke fela nna ke fela o ntse o fela ntho tse and di tla fela nna ntse ke di ntse ke bua ke le go ntse sa ka ntse sa le Modimo. Amen. Ako sebeletse Modimo e le wena go wela ntse tso Sathane di bua. Batho ba bitleng ka jeno ba memetse dikeletso tsa diabolosi. Batho ba furaletse Modimo ka jeno ba mametse dikeletso tsa diabolosi. Batho ba furaletse sefapano sa morena Jesu ba mametse dikeletso tsa diabolosi. Thoba tsa mo betifala tsa mo sebeletsa Modimo. Sathane ntse a bua jwang a ntse a bontsha ntho tse hore ne ka motho kaofela. Ke ra ntse a bontsha ntho tse tsa mo sebeletsa Modimo. Thoba ka metsotso e mmedi fela e mong le mong ka mong a go shebe evidence bopaki bo bong le bo bong bo sera se bo entseng bo reng ho wena you can't make it. O re ho morena Jesu ka ha o mora wa Modimo e re majwana fete bo ho na le ba mametseng mona se ding sa dintho tseo o etseng ka ga tsona ko ba ne di utlwahala. The timing was right. Hore morena Jesu a fetole majwa hobe ho ne pa isine le nna gore morena Jesu a je empa phoso go na tabeng le tsa ho ma mohlodi ko no for science. The message was good but the source was wrong. Ntho tse ngata Sathane a di bua di a utlwahala empa ka biswa ho yena di hane di tloela e mo le mo ka le mahlo a hae. Ho na le batho ba nyahameng ka mona. You may not say but deep in your heart you are discouraged. Ho na le batho ba kgathetseng matla ka mona hobane mapaki a o sera se a beya ka nnete ona o dumelana le ona. Taba o re ntwa e o hlotse bopaki ke bona boteng ba eso ha re phele le Modimo hobane diabolisi a dumelana le rona no. Ebile ha re phele le Modimo hobane maemo a dumelana le rona no. Ha re phele le Modimo hobane dintho di lokile kaofela re mo phelela hobane Modimo yena a lokile. Kgaitsedi ya ka ha se ka mehla katleho
e leng bopaki ba boteng ba Modimo. Bomme le bontate, ha se ka mehla monate wa bophelo e leng bopaki ba hore Modimo teng. Re mo sebeletsa Modimo enwa, re beseditse sebupi sa mollo. Re mo sebeletsa Modimo enwa, ho lapisitswe ditau for 7 days. Re mo sebeletsa Modimo enwa, Absalom a re lelekisa ka lerumo. Re mo sebeletsa Modimo enwa, re le lo hatati ho sena ntho e kang letshepo ho rona. Re mo sebeletsa ho le jwalo. Ke kopa ho rapela motshehare mona le batho ba reng evidence yona e teng ho D Makutsoane. Diabolo se ha bua le nna, o nsupisa dintho tseo ke di tsebang. Ha ntshosetsa matswalo, o bua ka dintho tse ke di tsebang. Ke kopa hore ho wena le nna ke na le maemo a jwalo, empa ke ithutile ho tlodisa maemo mahlo a ka. Hobane Bibele re a re tshepisitse wa tshepahala. Ke go nthusa ntate ka porasela, ha ke hopola diketso sa morena nkeke ka boela morao. O phansa letsa pina ena, wena ya reng Modimo a nthuse ka jeno, ke tlodisa mahlo maemo ana. Ba bang le o tla tshebeletsong ka jeno, o tlile o qhiletsa ho latela mapaki a teng. Ha o wa rapela, ho na le ntho e ho thusang ho rapela. He ne mo rapela, ha ona mohla Modimo a sebetsang. Ke batla batho ba jwalo ka jeno ba reng ke tlo sebeletsa Modimo ntse o le tjenana, ke tlo tshepahalla Modimo ntse o le tjena, ke tlo dumela Modimo ntse o le tjena. Hansa letsa pina na, when I remember what the Lord has done, when I nkutlwa ke hloka thapelo ka jeno, Modimo a bule mahlo a ka moya, ke bone boholo le botshepehi ba Modimo. Ke kopa o tswe setulong sa o tlo ka pele re tlo rapela. Evidence like bopaki bona boteng. Ntho tse di tlile nna ke a di tseba, ntho tse ding le nna ke a di tseba hore ho jwalo Sathane. O nhlola hobane o njwetsa ntho tse ke di tsebang, empa ke batla ho tshepa Modimo ntse o le tjenana. Ke batla ho dumela Modimo ntse o le tjena. Ka nnete re a di tseba di jwang, empa Modimo
ke Modimo hodima maemo a jwalo. Bibele re ba motshepile ba ke ba soba le ka mohla o le moo. Pele ke rapela ke bopa ho le tiisetsa e mong le mong ya emeng mona hore you are about to see